Suatu malam di bengkel tukang kayu masuklah seekor ular. Ular ini merayap ke sana kemari hingga akhirnya menaiki meja gergaji otomatis. Ular tersebut kemudian terluka kecil di bagian perutnya. Ular tidak tahu bahwa gergaji adalah benda mati. Ia marah karena merasa telah diserang. Karena itu ia mengambil posisi dan mematuk gergaji tersebut. Hal itu membuat mulut ular terluka. Ia makin marah lalu terus menyerang gergaji itu lagi. Tapi semakin ular menyerang, semakin pula ia terluka. Sampai akhirnya sang ular mati kehabisan darah.